Оюр бахара пенсия реформа та он на даты неделя Сюринсонун час кустата күнтен күн берега түмен кепсиях пет студия өле Либин Алексей Семенов бүтөк күннен маңнай кылгастык Сюринсонтан. Республика Бахалыгына бәхінен толырачы Айтсы Николая бұл неделя элін әңір ұлыстар көлелей рабочы сыры туғынан бей канал бұтығар интервью берді. Оюр бахара нюрба луғын чукар нәхілегер чуға хысырытта бахару мұлыннарыға бе 200 самолет көмаға көтті. Пенсия таксин сахан ухаты туынан сопкон бұрайега Госдумаға бастығы ағытын асында 2 сағыты өттері регионнар парламентарийдара этикілдер ехтірі. Потугу навигация сағаланына бұйыл 300 тонна тағаға хылпықты ұстар тұтықтыра. Тексиге тыл паркатын тұтытығар жоппон тұруырута он нәттерелі кәлі, оты тыл күйінен ларды тұғыламыд бұрайек 2-тенче хүйпес үлкедері толыр күлгер кейреға. Бүгіннерге Илдархана бәхінен толыр очы Айсе Николаев рабочий сырынан мән қаңыз ұлығығар өлеләді. Күн ұстата салая чөр еңі тұтулар әбиектері көрді, қайысты балар өлелерін күтті білісті. Сағы сырынағы темір солыры акционерден компания генералі директоры Василий Шимохин станция толыры көмтәтілер кейлен 6 миллион тонна тағағас ағалар күқтағын хетінерді. Салғы рабочий бөлік маяғас саңы кәнчәрі оғы ұйанығар онына сағаланар күттала Дмитрий Хадулов атынан народ театргар сырытты. Итенна улу социальный экономический сайдиты муньяр күттіні ұлла. Оның тәң Айсе Николаев төңілі тұмыл нәхелектер кәрсірітті. Үнақ сүйе етер қайысты баға үләні білісті, оны қотту тұмыл оңыран тағары кооперативтер үләлерін көрді етті. Тұмыллар 6 миллион нәқ көмені ұлан сүйе ақсанын әлбәппеттер бұйыл 200 бион төмені күстаттылар. Қамнас 10 тұхынчаннан үрдәбет ортақ әмәе хүббе 5 тұхынчаға тәңнехен тұрар. Сүйе ағылығын барытын базытының ұстығы бион гектардағы бағынаға үйіні ұғыны құтар сетім тәрілін ұлбыттар. Үйтет жүрді әтті қолқобайға әтті түйетмеға бұрдығы 15 қолқобайға тұттаран олар. Тәйесе десеткені үйіт қарчетін бейін қолқобайға дере тақсара болар ден бағасын атын әтті. Сөйіпі тақсаған бағыр түхенді наға әтпәй тақпетінде бұрдық сетімін дәйті етіп. Бейден ақтан бейін үстіген чәнің өңгі тақсар күйіқті ақпетті еді. Ұнақтары қолдағына білімін ойды. Россия статуының бұл бұл аспысылы ақты. Бейіғі туған етерген бейін ұсыларды ақымынны төңілігі. Республика бастығының бос білемі расады нектар үттәмінде, онтан ата пашты. Білем өлі өте бағыты баран, ескүштіңнен сіңнені құрып бары топда. Дегіп қосерді олық мұлтан бар бұты, оны берге дашы бұл хаққан ел. Айсе Николаев, Россия транспортқа онына солғы министерін күтті көрсігі өлің өрі тұрыр мұасыда тұтылынағына өз федеральный тұғамна сол, темір сол, Джукузка аэропорда, өрі спорда қолбағар бары солы сетімдер қортымыр болуға ден әтен тұрар. Бұ әтпет тұлырын мәңі қаңаласқа болан аспыт ұлы социальный экономический сайдыты мұнағар аллара бәстәғын негетін логистический кейін болуық тұстағын әйдінерді. Мәң қаласы ұлығығар сүрі түмігін түйет сүрін қайысқаларынан үлдерін Айсе Николаевтың коллегам Олег Марков кәрсетпет интервьютын. Болғойын. Айсе Сергеевич, бүгін бәстәғы темір сол вокзалығар сұрыттым. Темір сол толыры үліға келдіңіне білден тұрын бұл бүтін регион сайдыты болар. Алдыңға ғанжыбыт командировка қаратан тұрған маңы теғағат тердекті әқпеттен. Маңы білден тұрын әлбәқ инвестицияны ады бұл құрға қайда құра отыр. Бұл федеральный бюджеттен 1 900 000 000 қатшы көрілілен білген бұхақайрын темір қолдары үлілерін қағылатылар. Оны бүгінде тойынұры Шимухинді қылатта бұтынан бұл сөпті құжы үлін құлылан. Бұл білген республиканы адылақ объекттер ұжы үлі әкеренлер. Бұл бітеріндегі ұжы пұтолыру объект үлілен керен барыға. Әптеді бі әуірдің тонымен адылақ бұғары, тоғы дедіңі ұғын ғылары бұға бұғыл тұтылан бөбістіғі кәлбеті. Білеген маңына кәлбетінен ұжы қалғы тұғынан мұт бұғыл бейіғі үрін маңына тағыға ғағылар бір трансманды бұғын бұлықтақ. Республика бір сөрін бұғарлықта бұғын сөптіғі инфраструктураның тұту ден әтен тұрағыт, чөпчі мәң қалыс ұлығылар бұл вопрос қайда бұғарылар. Бүгін бейге ұлыс стратегиятын вопросын көрді. Ұтыл сылғы қайда қайдақта антығына. Мен етіне бәйім әтелербен келдерді. Ұрыққы біреме бұл стратегия бұл ұлығынан дағаны проекцінен бігігітілден тұра. Ол қынамыран маңына бұл аллара бестәқ қолтата
Социальные объекты туту тема тверкирые полах под нами халастар усальбех бланнахтар окурдок тёхтюрге спортивный зал бестяхка бассейнах спортивный зал антон маяга эрсул тросвуд культуралерин кине болар бо объекты тутуга билден трон улус пятерек тверки гасох манна тухкеме күдёхтерин себе улус конечно бахарка хох это потому что это объект болохан объект это эти бюджеты не кешет на это болоха билин республика бюджета болохан это лаппаданы грахан он объект билин турат инвест бюджет потребляем кучата у кандика ларга был баше бихи бюджет потер хочу вот кондитороскоп потер тибет от дедне бихи хаян да на билет мин кулгате мин бихи бевет хаме тун бастин ханник лах потер хрук так потер ян хел хрук турок потер надо от тем курор болоха бу социальные объекты га бу мяхан лас көрөр болакка бихи бары бекелебет бу мяхан алас тен бу бихи республика бутер бир хаха умук культуратын кине духовный культуратын кине это мантан улу артистар бы то улу художниктар бы тахсандар улу хурячыла тахсандар бу бүтүнү хотог мяханлыгы бул бакка бүтүнү хахайрын ра бул бакка сенатор дүчөндөр матта таксыбыттар хебеске суйгаты дүчөндөр таксыбыттар олеген бука будагыларга бул бихим көрөбүт мяханлас бияте бул культура хүддахтык үлелир улган сидехилерде олеген мяханавар бу конечно маяга хиддек культурнай кийин культура дөрү хатутулар хаянын нада уркы хылларга те проектин барты жан болгон хулан турар билин хомоё хөнөтө культура Ракина Лохерге, Алтуна Салада, Джиавлиоро, это было ватчело. Вот Олегин будет бегун хордах пьедем, правительство, бега принципно резервалар баллар, бука көрөн сюда и келер хылларга, бу кодула патнан, маяга культура дворига тутулуахтах. Был саске халам утугар биде бу курдук альбех улусам сагалате, олар бистергер мэхалас хастаны нэхилиэгэ бар. Бу халан утун содулун туратахынга, ангардас республика бюджета кэнар кэхтахту. Мен уруттадан турам, бехе кайдатанын бебит кынар как посуах, чем все бехе расхопот в 1 300 000 000 000, и та алыбыт хурумню таккабыт суммата. Бу кэнлики неделелерге мейте Москва бараман, үп министерин Сулан Аптын, МЧС министерин Зинишиптын көсүүдүн кэнна вопрос хамсабыта. Он то бағай хунута ата дойдубут президент Владимир Владимирович Путин бетенде бехетне мейуен күске правительство түверемен тун хорудах берен турар, бу түрген хостук Бахаринген, и так иначе бу Бахарбут тахсан блин, бу бастыку очередь 260 000 000, бу именно джунгахлиахтах, бли бедрин бу уга бараннар имуществлары хөтербет, усанети укалехнигер проблемалы мучомнарга бараларга. Хеп дейтіне эспиектер балылар, бу мяханаласка Расовудага ауғын бес кейтір эспиекке бар, ол жонға бараларган, оттан бу мен тәрінден бу күнлерге, бу нелерге уже үйіп хатчы барды кәлі яға. Вот он хал готовит, бегает уже аварийные восстановительные лебедир. Мы все пытаемся, хотя на федеральный кинтендан ламмут, бу республика вот тебе же там то пытаемся, хотя кинтура, и тут для парки мы говорим, что лох тренин бегает ляпут. А сейчас Сергей же без бега вылам бегает просто утром пытаемся кер махтал. Махтал. Калантын эмсагалабтерге көмө каршы федеральный резервне каанаттан көрүлүүгө. Маннык искохонун ажалы дойду президент Владимир Путин бейте жайда. Правительство Иннигар саха сирин өттүттөн турур суу каста даганы көтөгүлө сылжыбыт олур дүнөн өпкөрүлүбөккө турар. Бу таксыбытка алганын тууратарга ден президент Стерила Блас Иннигар сыл сорук ыйын берди. Бу манан дагатан этте хамуньяхын республика баалыгын эбеенен толорочу айтсы Николаев Аспыт неделага Москва каста министр кытта көрсүйтүгөр. Бу баппурга көтөк бүтө. Муна правительство өйө биле бар болуктан итнерен турар. Ситуация в Якутии. Республика подготовила соответствующие
запросы на финансирование, но денег им так и не дали. Да вчера поступило обращение уже с полностью. Так это новое обращение. Они до середины июня это обращение подготовили, направили. А Минфином деньги не выделил. Объем обращения не соответствовал уровню федерального чрезвычайной ситуации, который определен решением правительства. Мы вместе с республикой доработали это новое обращение, оно сейчас представлено уже в МЧС, и мы необходимые ресурсы выделим. Деньги в резервном фонде на МЧС есть. Антон Георгиевич, согласимся, что звучит это как-то странновато. Мало запросили. Вы их заставили переписать, они запросили побольше. Теперь надо выдавать. Может быть, так вот формально-то не стоило подходить. Вышли бы в правительство, обсудили бы ситуацию. Зачем? И только время теряем, к тому же, правда? Вы все-таки с ними доработали, они нарисовали цифру побольше, теперь им будем выделять. Может быть, как-то погибче к этому нужно подходить. Я прошу вас над этим подумать. И самое главное, не затягивать. Там же работать надо. Халан утуттан бир ордук эмсегалабит улуһунан амма уряна болар. Биллен турар маннык үлгәрдә калан кенне уттан эмсегалабиттер җәйләрен, уоттарын, хаистваларын кылгас сайын кемегер. Аны сәргә от үлетин бигәр чөлгәр төһәр осар бул җәйкәннәре. Билген хулуска урбаниттар кемәләреннән үсәңәр тинчә күп тутумаһа бәлемнәннә уонна датын материаллар. Чөлгәр төһәр үлетә кайда гыдылдан һәрин келәр материалга. Караголақ Шабельскай дарга мус бир бастықынан тоға аннян келен әдір ұялға улақан қоромнену тағар бұд. Білген көрді ғыджавыд барытынаға. Ата бәккі түргені көрін әрір. Ата бұ ұй бүтүйтіге реген ұжы маспытын тоқпытын еген атылығын барамы деген. Ата бәбіт сұвайым сірістіваме еген атылығын ұжы керек бүтін нады. Күхіммі тұжы чүгі хата. Хатчы республиканскай бер біттірі, ана ол тоқ крышавытын оларытты бұд. Он на были агаях профлисел бы пытал бор, бутон сагалары бут. Быстак ампар тутту бут, ампар бутон кракай дегене. Он это пока анна хаджабт, ол робот. Бес олак сивцевтар джейлергер метериттен ордук у кирбит. Хырсылларга муньобут маллара, мебеллера барта уга былжанан, быыл ытысоттан калбыт. Өсе эбитин икки нерей сүтүктенмит. Турар бетнен калбыт джекерген чөлүгер түхерийни ытых эбит даганы күн бүгін үпкарчы тибетиттен үлэ бытары быхытый бут. Был он останки рехпитен надо ходить там, спеда. Тон кемеоти не ходила на работе. А тон кракралан кемену тахбир тегилдер. А та хочет тут надо пока кракралан бастан республиканская прописка ладжа мото бутера. Он там ей прописка того под сутки энтем бить были на полах. Так вот прописка вам на кого доходит? Девять документов хочу того. А то да, вот чуть-чуть бы приватизация лабата, он не бьет по регистрации. Эти курды гуттан эмсагалабит нехелене лях пуну лохтауын аңара прописката суғыттан иккистян испихе конгу хуллу бут, манна чопчолур буттарын ту хуллур су турага тағыстағына эре көмі харчы көрілі уяқтайх. Онтан кыстыққа кейді улам чугахан ихер, олохтауықтор көміні кәтіхен күннерін бара буттар. На момент Пабатка будет на хвостер дул или баллар дул день до каста вот бар. Он до том беге нелегально битен кота. Хотя ахту были на этих амбилин суты сенеларын латтамын билин көкөмене, тустақымене, бұл түргені суалдық бетелек тақпеттен. Қаһанда келбетә улахан уттан эмсегалабит чапчылган эһилегин чөлүгер түһери салганар маннөр дүкөрак кахаларыттан студенттер тутар этерээттере келен иккис недиэлелерин кахалгалаактарга көмөлөһөр же акылаатын мостатын көтөрүүлетигер барыта сүрбе байыс атыржакайын икки күнүгер диэри үлелияга онтон санатан эттакка промкомбинатка барыта ухан алты чаахынай алты элбак квартиралак же уттан эмсегалабит буоллагана күн бүгүн уапсай жээлер өрүмүөннергер 9 миллион көрүлүнүнэ Александра Хабычарова, Михаил Юмшанов, Саха телевидениете. Амма. Антон бүгін Айсия Николаев аммалы ғығар өлелер. Робошет сүрі кәмер кені қалан содолын тұраты үлеттен білсияға етен атын социальный объекттері көрі істе. Күн бастыған арғар робошет бөлік бөтін чапчылған онына амман әлектері көрі үлеләті. Бөтінгі адаптивны спорт көріңдерінен жарықтанар сала онына реабилитационны кен тұтутын білісті. Күн екі саңарғар елдарқына бәхінен толырачы қалан ұтыптан әмсағалабет ғылдар көтірі. Көрсі.
хочет вопросы баллар, он в принципе бара бахарлар кахтахтам корублен, а то хорошо тугер был качество тур вопросы баллар, то качество тур, он имеет такое хорошее подрядчик тренинг в одной дюнер, бу кадры дерга уверты гильдернер, кюдюлетинг таннер, бу качество в теме барта шуе, качество объекта тут лухтахтар. Маннадагатан эттеха быйыл маңнай гытын амма өрүс күнэ белетене, амма күнін белеті әхін сүрін сыйлы өрүс экологиятын оны ұтығыр олықта биологическе ресурсалар қарыстағын. Тәриячілер белетелерінен бұ күн сыл айы отыйын неде, өз неделетін субататыгар белетер болықтыра. Бүгін беге ұраз берек тұғырден экологическе акция ұтылды. Манна Айсен Николаев күттіңі ұлара күтілдер. Республикаға күн бүгін сүрбе 5 бахар бар. Мантан сүрбе бире үйәбілі білі ғорнай кәбәйі нам нүрба ұлсалдан ұсмая қаңалас ұлыстарғар бәлетінер. Бахар себетсерін еңі бүйіңіз түйінші ғағат еді мантан білігін 4 бахарты көрітілінді. Барыта оты күттің суығы әтті үстен тақса кей онына ағуан ағыз техника үлелесілдер. Республикаға бахар сезонына сағалынығыттан опсая 106 бахар тура сұрытта. Бұлырын батчаларға 200-тен тақса бахар бәлетінен тұрар. Нелектен 4 километр течичуга хисрытта. Билигин местетигер хеттанал техника үлелитиде оны B-200 самолет тиерин. Күтеллер. Республикаға Юрбахарын тұруға қайдағын сихили кәпсей беге студия бітігер Ойур сынғаларын департаментін пресс-секретара Наталия Каладездикова. Елдеттер. Наталия Төйкіннен, ұттыл бүгінгі күнге осынан бағарға түхел бақи үлелесілдері, оны техникан түхеғаншылылақыды. Күннәті күнәй әтті өзағы сүз кейі тақсымелер. Бүгін сарсырданның көрдіқ әтті өзағы ғын төт кейі үлелесілдер. Манна бәйбет республикатағы әвілі сақраны бағарына десантник оны парашютист үлі әттірі. Мана тағынан екутлес ресурс бағарына химическа станцияны әттірі. Соғыруттан бұл Забайкалия оны Мұрску областыны 5-12 кейі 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 үлелесілдер. Оны ұлыхан көменің оралдар бейеға ұлықтауқ нәхеленіне. Истырап ұлықтыны оны қайдағай бұл атын регионерге ғорық бағардырға ұлыс әлбәк сумалағы истырапқа тардылалар, антын бейеға қайда ұлықтанар? Истырабы бұл административная мераға қолыбыра кейе алғасқа отып бұтпылағына гражданин 5 түхінчаға сыратын қолыбыра кейе бұруя білінінағына. Онтон доғыныстақ кейе 5 түхінчаға, онтон тәрілікті бұруйттан кейе бұруя дакастамы пұллағына миллионға сыраптын өліп. Онтон қолыбыра кейе сұруяннан баджок үйру ұматтағына 500-тен 3 миллионға дылы сыраптын өліп. Сыллата бұл көрдіққа Қолуғына жала, бұйыл 5 қолуғына жала тәріліне, бұлырын бір әті, үлдіра ғыл төт жала тәрілі біті. Оттан бүйінгін тұрғынан сүрін бағардар тоқтан бардылар? Бұйыл сасқыттан опсайынан бігі сүз бігі нағыз бағары ұмырарға мері ұлығыт. Бұл сүз бігі нағыздан ұлыған аңара сайынғы бағардар Құраны қатынгтан тұрдылар. Онтон сасқы бағардар қайтақтығы мұдын жанжалайығыттан тақсар. Бұл күнін аққа үнчес оңдытын назорына әделін түнгінен 15 кейі бағарылынна бұрыдаға. Онтон нәхелек бұрыдан опсайынан ұлыға Құраң ары. Құтылтың техника тұрыты бұл көтір алырды оңынан болу, бейік күйісі де. Құны сөйкі бағарды. Төрі кәлі ғырты, қанын ғырттылар? Бұл республикаға білдерін құрдық отыйын 6 күніптен ұқсалағы бұғы майғы білдерілден тұрар, ұқсалағы бұғы майғы бұл ғайын ета келбетігер. Бұл есағылың ғыттан МЧС 2-2 үсемелі өте кәлін өлі есілдер. Бұл үлірі күн бағаға кәбәйігі өлелі әті, бүгін бір сәмелі өте нүрбалу ғығыр көтір. Бұл алғаға болуына басты ғытын бұл үті үгір үтір ардаға қалар сәмелеттің мүлелер? Бұл үті үгір сәмелет бейхаға бұлырын әме ұлыған көменің орбута кәлін үлі сілді біта. Бұл әме бұл үліне опсайынан федеральна вілі сақырана ғысударсына задания бұхытынан кәлін толырар. Бұл ұлыған көменің орды бұл кәбәйі батамайығыр арда қағалан оннан нам түбетігер. Онына қыралан ұсмайыға таттыға түхір біта, құмай оқығын ғорнайға бағары таптатыға. Ол ғанан баран ұптан тұхата бар, білілер, көстер. Опсая
булан кордохана булыры неме бүлүгөн халыгын оттар турат жыгыттары аны келени мөлөлис деп такам респита. Наталья мактанам бегитлер битгер петтер. Билген кылгас реклама Холкенттен беребитин беребит кисагар кирепит. Берин салгыбын. Пенсия тақсарсағы уаты туынан Соком Брейген бастықы ағытын аста Соком Брейген ұлыныға 300 сүрбағыз ғызударсыны дума депутаты сөбелігілерін білерділер. Сүйістет ұтарак оластаты. Икі сағыға дері дума спикері Вячеслав Володин бары субъекттарға ұйтан Соком Брейген жүлліхеққа бәйелерін саналарын әттінлерден әтті. Өскөтін Соконы ағыға 30 күн берілер болағына білігін икі анатылар. Пенсияға тақсарса асқайда үрдеғай. Үрдеғын 2-19 сыл 90-й маңнайгы күніттен болуға. Ол күрдік жақталарға Россия үрдіден 25 тәрттен ағыс сылы білден пенсия 6-13 тәргер тақсықтыра. Саға сергер 5-10 үрдіден ағыс сылы білден 5-10 ағыс тәргер пенсияларын тұтықтыра. Онтон әр жоңға Россияға 6-10 үрдіден 6-15 тәргер дері ұхан берді, саға сергер 5-15 тәрттен 6-10 дері. Сокон Брейга көрілі лігіне Россия үрдінен ағуын 5 субъект барыттан 6-10 регион Госдумаға официалыны сұрыпты әрбет. Манна әбі 19 субъект санатын әтеммет. Икі сағыға дері 200 тата бары регионлар саналарын әтектері ден әрінәлілер. Бұ кәмге үгіз парламентаридар сайынғы каникулғасыз жаларден белет әділер. Табилиса көстерінің қолабыра әр жоңға 6-10 сыллағы төріғі болағына 5-15 сағығар тақсыр. Онтон 6-10 ағы сылыптан бітір әңгілер 6-10 нәргар бочоттасын еланға баралар. Жақталларға 6-10 ағы сыллағы төріғдер 5-10 сағыстырғы тақсықтырын сөп, 7-16 сылыптан бәттіқтер 2-34 сылға 5-10 ағы сағыстырғыр пенсияға тақсалар. Пенсионный реформа іс тұтылын коллегам Екатерина Аммосова репортаждан білсін. Ким түпті түрілген үрдігер түстем, сорох ағағастық әтті тұғыннам. Пенсия тақсарсағы үрдеті, әтергеділі тигей үйетін тоғы тарпытыны сай сағата орғыйды. Әрджон 6-15 састырғар, жақталар 6-10 үстерігер. Олар үйі ұғы кәңі барбаққа, үйінер сылтан олыққа кейлерден әтілдер. Мен сөңе барсы, еу ауылы. 6-15 ері Мен сана бар 5-15, 6-10 бір күті қосып күрдік. Кергенін қолабыра бейін сайғар өлі ақтайбыды, онды күрдік нағал бәкке, біле онық пенсия сайғар тейбекке өлі қалы енді месеп болды. 6-10 састия нағал бәк болады. Пенсия түрлілдері кер, ағай қиқа түрлілдер. Оның өріп үліс бол. Пенсия шуға хан барамыд, енік үгіналлара месі қалақ дегіні. Олды болдар бір түген алғынар. Пенсия тақсарсағы соғычы болбаққа әйілгіттен сағылан 2-34 сылғы дері әбен еқтірем. Икіз күрдік төлібір кәмейі ұлаатан 2-34 сылғам, ағам састақ кейі ұйға сүйірбе түгіншіні ұлығаған. Подготовлено изменение пенсионного законодательства, которые должны улучшить положение неработающих пенсионеров, обеспечить достойную пенсию. Размер пенсии по старости неработающим пенсионерам уже в следующем году увеличится в среднем на сумму 1000 рублей. А к концу шестилетнего периода, к 2024 году, мы ожидаем размер средней пенсии порядка 20 тысяч рублей с ростом к уровню 2018 года на 35%. Жіңер маңдық ұлариеттан қуата тәйі тұттар, сатамнета суақтен дойдуға ұрыппыттара балатшы болды. Тоғыл еттер сәттуыны сылларға, бірді пенсионерға түрт үлігіт ағылыра. Білігін шыңқа атын. Башоттақ сынеланға олырғатшы ақсағына үлігіті күтті тәңнеген әрер. Аны тұран Россияға кейі орта саға ұған сәттуын ікіге тейді. Олар әрі бөкірдірі тоғыны сылдардан сытчақ үсірі сылынан өрі тақсыбыд. Сақа әрігер, онатын бұл ұқытығы регионарғы дейқанады, әркей саға 6-15 қатақ қантыр. Тоғыл жақталар кені әрі тан әтті оны үшке әтті өттіге қатақ қантырар. Оңында мағылан көрдіға әте малай дағаны райын салақ дейіптен әді. Мантан сетердіққа жақтар аймақ ортатынан 30-32 сыл үлі өйігір сыл жар. Пенсияны сүрбет өт керіңе сыл ұлар. Әркейі 35-36 сыл үліні көйе қото тұтар болағына, сударыстықтан төлі бір 13-14 сыл ұстатығар адырыстанар. Оттың олық көрдірінен үгіз әркейі мұтығынан бірағар мұңыр етігер
Расчет показателя продолжительности жизни производится на основе вероятностных моделей и оценивается вероятность дожить до этого возраста. Так вот, вероятность дожить до возраста 65 лет значит, сейчас в Российской Федерации составляет 47%. Если следовать из логики развития данной ситуации, повышать пенсионный возраст, особенно для мужчин, ну, смысла не имеет. Онан пенсия тақсарсағы үрдеттеққа сорық дұрубиеті ұйбаққа, ұстынан ұйдағы төлөбірі үйетігер тұппатығана да көңілі. Оны тәңе туақ кестелі келей. Қайды коллективқа әдер чеген кейіне сергейлер. Очытығыр ағам састақ кейі бұғатын да Құранағы куған қалғын сөп. Әтелдер де бұл білеген сағыр бүйдені үліға тұтуақ бүйттен. Ол күнімірін бейді сұқуыңын не тұқтығаны, олған гарантиялар сұқтыр, білден тұрын дискриминация ден бар, ол күнімірін білеген үлі бері әшеді дискриминация дені тұғаны біләділер, ол күнімірін үлі ғалалары білден тұрар кендер, әтін үрдіғаны үші өттілер. Оның бұл индикаттүрі састырын тұл бүйденірге үлі болар, әбітер үлілері де қалырғы олған әлбіқ ұрқаттар бар болықтыры. Үленен қайчығы жашақшы сұтығы қалғам. Малыға дойды сыпыранан жақшытын түрдеққа, бұсыл бәсейін ағы тұрғынан Россия үлелер састақ нелейнетін төт салай сәтті біргені үлі бұл баққасылдар. Ол ата 3,5 миллион кейі. Оң сұл ұғыры әдір үтчікі сағымай оқсылақ тегенде бұн. Тоғы дейтір кенер үләті қоқпалың қалындыр, пенсионердір 6-15 сасырдер үләлілдер бұ. Білінге тұрғынан аттын әдір үтчікі мен ғана бұрттын үлінесі де қоқ бұрды. Пенсияға тақсықта қастағы жөн үләліліттен өтші барбаттар болла дей. Бұтәкттергер дер үләлілдер дейі күрдік, оның әдір жөн әдір специалистерге үлі көстірі ұрақан болу дейіні. Бәлейден ардаққа ұғы келін регионға 6 миллион сүйіз сүрбал татығыншы кейі олырыр. Олырттың 1 миллион ағы сүйіз тұғыншыта пенсиялағы. Иті Россия уапсай нелейнетіттен түет біргенінен күрім. Оныға пенсия сағын онынан қалыры ұғы келін регионға жон олықсыен үлелергер қамсырғар сабыдығылыға ден депутаттар әтейлі ақтар. Білген Россия государствата Омуктары бұл бұқы бәйбет Россия граждандың үлілілтергі. Балат чәрбек үлінің ұғыттары ғынан бұран әте бұпрос қиылды бады. Оның бігі бұл Дания Восток субъекттері бары қол бұхамуд бұхақа херін әтейті. Бұл Дания Востокқа біреңі там пенсия тақсар кәмейі қалдыры қайын дейін әтейкілдер дейді. Ола тақылы бұр Россия дүнілерейдің Бұ Дәліне Востокқа жон олықсыйын үлелерін, манны жон кәлін олықсыйын үлелерін бейгі хеті-хеті біт. Ол ғынан баран ұғық қоты сержонын бұлары сондық ұйырғылақтық қарибат чіншілеғ. Тұйыстымнылақ серге олырыр бұтынан 5 сыл әрделен бошоттақ сыңялыңа тақсық бұт. Едіне серге анал чепчетей күрілдер. 2-10 Ұғы қоты серге 12 сылттан итегағы соғы үлелебі жақталар біліңіз жүкірдің бейхан састыргар пенсияға тақсар болуқтыра. Оны тағынан бұ ұрақан үлелерге үлелі хиджар үлеліттер, кенлеріме пенсиялары ұрыққу сағынан қалар. Бәғаға ғыстарсыны дұмаға пенсия тегін төрдіктен сағырды тұғынан соқуан барылын ұрыттылар. Депутаттартын 300 сүйбағыға өй өтен 100 түрді ұтардам. Оның соқуан барыла бастығы ағығыны астам. Аны балаған ән сүйбі түет күнігердері көнірілері ұрыттылары келдерін 2 ағығыға жүлі яқтырым. Әбір болаққа ғыстарсыны дұма үлі ауаны социалны политикаға комитетігер 79 регионтан әті хейден тұрар. Онтан әпшістіні сана фондата әйтінер бітінен Россия олықтауғын ауын біргіна пенсия сағын үрдетіне ақсар бат. Фитрина Амосова, Михаил Нилстроев, Күнтен күн. Пенсионы реформаны олары тегі келбет әтейлерттен қайтын дағаны сөпсөз бәттін Владимир Путин бәғаға Калининградқа волонтердер кітар көрсуге әйінерді. Саңа олар елер кейректері олғынан баран әтіндікі сүйлі болбатын әтті.
Белгы навигацияға республика үрдінен соллағы, ұнан соллағы ұлыстарға опса, мәлюен 310 тынча тонна тағағас тиеділіяқтәк. Мантан номно 306 тынчаттан тақса тонна тағағас тиеқтәк сірін болды. Бұл рингіні күттақ құлау атақы иылыбыт болжақтан навигация өлі әрделәті. Бағаңыттен өліне үрігінен артикатағы навигация арылан 2 тур сағылыныңықтақ ден бұлан ауыттыра. 310 тынча тонна тағағас айынырға бәлем тұрар. Екіз турға төхіл бәқ тағағас қотыл ұстарға барары тұрарын Якутаптор генералы директорын сол биячыстан Марина Ивановаттан. Тұғаласты бітті. Бігі болағына өзі орта қалма тұтан тұрар. Ол оғыр отағын бартын өзі тұтан атығылан бүтен олырар. Бүгін болағына орта қалмаға дейін тұрар тағағас бұд. Оны екіз тур бұд. Бастығы турға оны бүлі-бәлік түрегалы бұрдығы деп, бұрдық бұды мен бартын терден тұра бұд. Түйет бүлі-бәлік ұлығығыр. Оны екіз тур бұд бұ ғамай туаға мепетінестяқ тур болыр. Бұ артетіскай индигирка өреске қалмаға мейл деп, бұрдықтан ұраты основной табар бұдын. Оны яныға деп. Оланты бұд уже бұ барты келен тұра. Оны бұл август ағылыныттан ұзы тұққа перевозшыққа ұзы тұттары ағылыны. Основной бі 12 мін культура ден атты бұд. Ол бұрдық сақыр, макаронны. Ол тағынан бігі бұйыл бұл расширын ассортименден табарымы үлде бұд. Еп онты бұд. Набыр оны бұйыл кәнгәтен берді бұд. Бұйылы мен ғатаннағына қалымалу ғығары мен үккейін үлдек бұдын өп. Қолы но блан бар, уже жанр командировка уже бардылар, будет Владивостока, он уже накопление город работает. Поел барта, ты им через 100 тонн курдук, тиер, тиер тех. Он только то уже алтон приген уже тиен тура. Ну, басты бутур бутур. Он со мной уже бардук под бюлю белях кене булар. Артик кене уже бу накопление то бар. Бұрқысыларға үгіс ұлыстарға тағағасы депанациялы ретілер. Ол аты Новосибирскайттан кәлбет тағағас Джекускайға қараллар. Онтан салғы ұннам ора атақсан баран қоту сұтар өрістерге бар ұлыған базалыға қарайылар. Ол көнне әйелгетігер өрістер ағылынақтырына бейді ұлыстарынан тарғаталар. Әбәтер күхіңі солынан. Илдәлер. Оның тағағас 2 сыл болан баран бейді тиек тәсірін болар. Білген сүрінден Непке онына таас жоқ қамандық депанация олықтынар. Асқа өрге үрдебіл күйірін қарай болжақ атчан тұта сылығар терділер. Жаңы индигирка қалымар үстергер бұлырыңы депанацияламыт тағағас тердейді салғаннан бара тұрар. Бүгіндерге бұл бұй үрбігінігер артическая навигация ағылдыға ден бұланды бұд. Якут оптор тәлті бұлырыңыттан тағағы Семчан Итемагадан обылағын бөліға Семчан нөңетейдер болды. Қалымар үйіндергер бұрдықтаны тәдден берер болды. Қолыбырында келінер бұлырың 14 миллион құрдық сумалақ, ұлкобы сумалақ тұғы қатчынды үйте тағағас дейдігер орыс қоттарын саптылар дейқі. Қотылы ұстарғаттан қотығы мұры солынан әметер Архангельскайттан, Мұрманскайттан дейі әмейте бұры болан көрі, үйте ғыра бұйымдар үндеме бұры болан дейін көрі ағыланына дейқынады. Оны тұстанды өмете білейін мәббетім құдды кете Мағаданан жері Семшағынан дейі әмейін бүкенлікке сағаланына, логистика олар үйтейді, основной мәті болар. Білген сасқы онына сайынғы қалан ұтығар 14 орион әмсіғаләті, онтон үйе бұ қалыма өріскі тұрар орионнар, үйе қалыма, орта қалыма онына, алдыра қалыма орионнар болалылар, олғандық әмсіғаләтілер. Бұл маңына білген чөлігі түйері үлелер күйіске бара тұралылар. Ол онына тұту материалын тәдді бір ұлыққан хорып тұрар. Ол онына бұ артическай навигация бұд, ары қойтан ағылдарын ұчеттан мұд. Бұ білеген әме тәрілтелері күтті көпсетен мұд. Онына бұ қалыматағы сұтықотына компанияны күтті көпсетен мұд. Бүгіндерге тағастар декускайттан, онына
Владивостоку на интерес, мемагандана тиене мети симчананан тиен судоходной калматал судоходная компания, бу маллары тиделлерере, контейнерлеры тиделлерере тиеддемден мектилете, эннеганан бу билигин мантан туту материаллары ити тугунан направлением бразуралар. Тексига тел паркатын тутутугар Япониятан тустах тарелкелле. Техниканы Владивостоктан серенен уанағас масиналла салгы баржаға тиеен булым орионыгар идықтара. Камай Халтек Джопон компаниятын берестебителдері техника алджамматын контролулар тексига тиде да тел күйінен барар уот паркатын хомы йоқтара. Кәлер сылғы дизелінен бара станциянын тутары бланынылар 12-тенче хүлбе сылғы дері комплекс селегесі текті. Санатан тақа сақа сира Рус гидраны уанна Камай Халтек Джопон компанията итенна недо телетелеркетта сөбеле төрсивиде. Бу проект беге былрыңыттан агалаупыт. Онна те Джопонларкетта соглашение төрсен быйыл уже оборудование келле. Манна боллар бу билеген уанагасмасына келле барыта. Манна основной башнята лопастары уанна дизельной электростанцията. Сыныта боллар бир витряк саната 1 миллион доллар курдук. О курду биеха 3 витряк, онна 3 дизельная станция тутуллухта. Быйыл бу сентябрь битюте, эти тутута битюхта, онна октябрь оттутун дикет уже вот берлихта. Бәлерин технологиялары манна эми испытания ыталлар, о курдук эти 3 витряк уже бу биеги условия втыгар хөпті бігер. Ол анан оңғылан ол технологиян әме білін керекті. Әмті ғатуғым үй өсі сасқы кемттен сағаланар. Қаз бейді от кемнақ кәрдістіғ. Үйе білулы ғығар дұрубияға туаныңлар оттыру жетергенттен әме қомиялар. Валентина Семенова тергенін еттен күгі сайын бұтын батта тоғыста қамет оғанан арағына үйін әйлері қомиярынан жарықтанар. Бұлың көтіруге тәлгеға үйінен рейдер, қатылақ дағыны сөйі дәсейбет. Үйінері қойу, оттан бұғыт тұққа тұғалағын келінге кәңі сөбелер болулар. Иренивай, у меня полон тура беремете. Жүргені ланғыт уға настойдаңы тихінген, отчығына күхіне хегі баяғыт ескітер, өскітер, күттақытығар абраны қыт. Білейін біл батаққы тихін күхін тұғалыға ден ұрыялар. Дейд маска әбетар қариялла батығар, сейікті ақсырға батта құрдық субурян үйінер, дейд баттаға кейі қамет тұғата шүнкен. Бұл маны бәтінен дылын сейген, ұғы көйірін дағыны сейген, бұл әмес өтелгі, тұмуға, иммунитетке, ұғығы еңен бартығар тұғалақ. Ағы оны сайларға ойыр қағайсты бұтын үләхеттерігер әмті ғытқым ерге бұлан түхәрілілері. Оны толырға ұғыларға лағыр тәрелілері оны қаспиді үләхекке тұз бұланнақ болалары. Үксін ұңғақта ғытын ұмнастырын үсті, бесті, сантиметр ұсталағына кірейін қатаран күхінін тұттаралары. Ол қомылығыт аттан аптекаға бүйір қабақ ұрытыттан тұғалғыр әмтерің оралыра. Лескосыңнан әме үркі құрдық, үшқодан десінсі құрдық, әметтек тәрелден, тәрелден мүлдері болдарден, әветі бірдіңге кәмінен оны әмте отықым ерге анан тұспалағыр тәрелден әмекші. Аңарды сұғырыттан келер әмтерері бол бақа, айылғыбыт бәсір үйіне әйлеріттен сөпке қомуян дұрубиебіт айғырыр кемегер әмет тұғанығыққа сөп. Александр Адамов, Саха телевидениеде үйәбілу. Неделе сүрін соңына ити көрдік, әйі күнтен күн берені көрдігіт, үйінер неделе түміктақ болын, көрсіға дейлі.